Hello, how are you? Hoy, today vamos a trabajar con spelling de farm animals. ¿Sí? Vamos a aprender a deletrear el nombre de algunos farm animals que no son pets. They don't live in our house. No viven en nuestra casa. Viven en una farm, en el campo. Vamos a deletrear three animals. The first, el primero, va a ser este. Is it a cow? No. What animal is it? ¿Qué animal es? It's a pig. Yes. Repeat, please. Pig. Repitan. Pig. Así que vamos a hacer el spelling. Yo voy diciendo cada letra y ustedes repiten conmigo. P. Repeat. Repitan. P. I. Repeat. I. G. Repeat. G. Una vez más. P. I. G. Great. Well done. Ahora les toca a ustedes. It's your time. Yo voy a señalar cada letra y la letra que yo señale ustedes la van a decir en voz alta. P. I. G. Y todo junto, acá dice pig. Pig. This is a pig. Well done. ¿Vamos con uno más? Sí. This is the animal. Is it a bird? Is it a bird? No, it's not a bird. What animal is this? Yes, it's a cow. Repitan. Cow. Vamos. C. Repeat. C. O. Repeat, please. O. W. W. Una vez más. C. Repeat. C. O. Repeat. O. W. Repeat. W. Ahora les toca a ustedes. Yo señalo y ustedes lo dicen. C. O. W. Great. Well done. Acá dice cow. Repeat. Cow. Vamos con el último. Un poquito más largo este. Is it a sheep? Is it a sheep? No, it's not a sheep. What animal is this? It's a horse. Repeat. Horse. It's a horse. Vamos. Age. Age. Repeat. Age. O. Repeat, please. O. R. R. Repeat. R. S. Repeat. S. E. Pay attention. Atención con esta. E se pronuncia en inglés. Repeat. E. Una vez más. Age. Repeat. Age. O. Repeat. O. R. Repeat. R. S. Repeat. S. E. Repeat. E. Ahora yo se la señalo y ustedes la dicen. Age. O.
R. S. E. Yes. E. Well done. Acá dice entonces horse. Repeat, please. Horse. Well done. Great.